ib co puab nuaj na, cov kwv tij puab nuaj, lawv txoj kev txoj cai ces lawv faus tuag li no na, lawv muab faus rau ntav li no. No yog uas cov kwv tij puab nuaj lawv faus ib tug neeg uas tau tag lub neej txoj sia lawm ces lawv tau ua li no na. Lawv cov haiv neeg no yog haiv neeg puab nuaj, yog peb Hmoob hu puab nuaj, tsis paub tias xyov yog Nplog lawv hu cas no thaum no na. Ces thaum lawv tag lub neej txoj sia ib tug lawm no ces lawv ua li no ces lawv muab ntaus lub nruas li ntawd na. Qhov no yog qhov uas kuv mus koom cov kwv tij puab nuaj uas nws tau tag lub neej txoj sia yom. Lawv mas lawv kuj thwm kev cai yam li peb Hmoob thiab os, ua kev ua cai yam li peb Hmoob thiab. Txhua tsav txhua yam ces lawv yeej ua yam li peb Hmoob, tab sis ntawm tus qauv no ces lawv yeej rau hauv hleb yam nkaus na, rau hauv hleb yam nkaus li peb Hmoob na. Tab sis hais txog ntawm lub tsev laus ua rau lawv nyob na yom, mas lawv mus khawb mas yam lub roob nws nqes ntawd mas lawv muab khawb txias, ces lawv muab nws khawb txias li ntawd ces lawv mam tso ib tug neeg coj los rau rau hauv, tau tus qauv coj los tso rau hauv ces lawv mam li ntaus lub nruas ntawd txhib, thiab tus txiv dab nws yuav tsum ua li peb Hmoob hais uas tus txiv cuab tsav na, nws yuav tau los npaig lawv ub li no tag ces nws yuav tau mus ua ib qho rau sab nram no. Ces tam sim no ces qhov sab nram mas neeg coob ces roog lawm tsis pom, roog lawm tsis pom. Ces yog no mas yog kwv tij puab nuaj na, tham rau sawv daws paub li ntawd, kev cai zoo li yam peb Hmoob thiab.